Айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, күн киһитин көхсүттэн көнтөстөөбүт, айыы эрэ суолун арыйбыт, күн эрэ суолун көрдөрбүт. Улуус уонна бу тэрилтэ бииргэ үлэлээһин туһунан договардарга олоҕуран бу Бэртээхэй диэн массыынаны, абыс саҥа массыынаны биһиэхэ бэлэх ууннулар. Саҥа тимир көлө биһиги улууспутугар Майабытыгар кэлбитинэн итиитик истинник олохтоох дьаһалта, депутаттар, общественность ааттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Компаниябыт Мэҥэ Хаҥалас дьаһалтатын кытта эмиэ ыкса үлэлиэ диэн бэйэ-бэйэбитин өйөһөн үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбин. Сибиирдэҕэрдэлиибин. Биһиги тэрилтэбитигэр үтүө күн тосхойдо, үөрүүлээх күн буолла. Ол курдук бу саҥа автобуспут кэлэн Доктор Майя Селенская олохтоохторун, улуус олохтоохторун аатыттан бу биһиэхэ саҥа автобус бэлэхтээбиттэр махталбын тиэрдэбин. Бу автобус өр сылларга службалаан, биһигини элбэхтэ таһан, элбэхтэ бэйэбит туохтарбытын баһарсарбытыгар улахан көмө буолуо диэн. Уонна бэйэм чуолаан туран бу манна кэлбиттим диэн бу бэйэм түөлбэм олохтооҕо Егор Иннокентьевич Трифонов бу тэрилтэ салайааччыта, техкоммунсервис салайааччытыгар Олох бэйэм ис сүрэхпиттэн махтана тураммын эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна этэҥҥэ буолун, бары этэҥҥэ сылдьын бу тэрилтэ үлэһиттэригэр барыгытыгар дьолу-соргуну, үтүө санааны, кэрэни барытын баҕарабын. Тимир суол акционернай компанияҕа саҥа автобуһунан барҕа махтал!